Cara mengatasi batuk yang tak kunjung sembuh sudah 2 bulan bang, tolong dibantu ataupun ada cara yang harus saya lakukan agar batuk saya ini hilang. Oke, buat abang dah, itu cara yang paling umum saya akan kasih. Ini cara yang paling bagus ya. Abang cari kelapa kuning. Kelapa kuning mungkin abang tahu ya, biasa pohonnya pendek-pendek ya. Abang ambil airnya, tiap pagi abang rebus di dalam wadah panci, dan abang minum tiap pagi rutin selagi hangat bang. Kalau ada madu abang campur madu, kalau nggak ada tidak apa-apa. Ingat ya bang, sebelum makan di pagi hari selagi hangat. Oke bang, rutin. Mudah-mudahan itu semua